Tadi nggak mau kulit. Tadi nggak mau kulit. Yang ini loh, ini kulit. Enak itu empuk itu. Empuknya. Sinyo lagi makan. Makan nasi gudeg. Nasi gudeg atau nasi budeg? Nasi Doraemon. Wis. Hap, langsung disergap. Wis. Saudara-saudara sekalian, bolanya agak melenceng, ada yang jatuh. Gawangnya gayel-gayel. Makan nasi apa itu tadi? Ayam kopor. Ayam kopor. Ayam kopor. Apa yang pedas? Enggak lah pedas. Sinyo makan bersama Doraemon di nasi bublek. Rasanya bagaimana, Nyo? Review no? Enak. Makan nasi apa tadi? Ayam kopor. Apa? Si Doraemon minta tempe. Aku pengen mangan bakso, rasanya enak tenan. Kira-kira habis gak ya? Mangan bakso, rasanya enak tenan. Si ayam kopor disergap. Hap, langsung disergap. Oke ya teman-teman, Inyo makan dulu, makan ayam kopor dulu sama tempe kopor.